Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Удмуртилэн Конституциезлы 20 ар тырмон улсын элькунлэн кункатэз ӟуч но удмурт кылъёсын поттэмын. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев журналистъёсты выль изданиен тодматӥз. Ачиз Конституция сяна книгае пыризы элькунлэн кун пусэз, куншетэз но кун крезез сярысь законъёс. Сётэмын кун крезьлэн удмурт но ӟуч кылъёсыз, партитураез, озьы ик элькунмылэн тодмет пусъёсызлэн авторъёссы сярысь ивортонъёс. Таӵе огъясь бичет нырысьсэ потӥз шуыны луоз. Нош нимаз Конституция берпуметӥзэ печатламын вал 2003-тӥ арын. Со дырысен валтӥсь катэ кӧня ке воштонъёс пыртэмын. Ортчиз уже 10 ар, и воштэтъёс пыртэмын раз, то ми кутӥмы решение, что солэн юбилеяз, 20 ар тырмоназ, поттомы выль Конституциез, и актуальный вариантын, и со туннэ дасямын, и луоз сётчамын каждый библиотекае, школаосы, муниципальный образованиосы, юристъёслы. Удмуртиын Россиысь семьялы улонни программае пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутыны кутскизы. Та ӵектосъя эконом классъем улонниос ӝутӥськозы. Одӥг квадрат метр улоннилэн дуныз 30 сюрс манетлэсь ятыр луыны кулэ ӧвӧл. Программа быдэсъяськон улсын шаерамы 60 сюрс квадрат метр улонниос ӝутыны чакламын. Азьвыл аръёсы Удмуртиын эконом классъем коркаос пуктылэмын вал егитъёслы улонниос программая. Таяз программае пыриськыны быгато трос нылпиё семьяос, ожгар операциосы пыриськемъёс, куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёс, бюджет удысын тыршисьёс но мукет. Огъя 16 категорие пырисьёс улонниезэс умоятыны быгатозы. Программа сярысь пыр-почгес тодыны луоз элькунысьтымы лэсьтӥськонъя министерстволэн сайтаз пырыса. Удмуртиын трос квартираен сизьым но ӝыны сюрс коркаосты выльдозы. Капитальной ремонтэз быдэсъянъя нимысьтыз радлык тупатэмын. Котькуд квартира кузё тодоз, кыӵе арын солэсь корказэ выльдозы. Программае шедён понна 30-тӥ шуркынмонозь коньдон люканъя фондэ пыроно. Туннэ нуналлы сизьым но ӝыны сюрс коркаос пӧлысь 20 процентэз гинэ сыӵе йылпумъян кутӥзы ай. Тросэз асьсэлэсь нимысьтыз счётсэс усьтӥзы. 300 пала коркаосты СЭЖЭлэн счётаз коньдонзэс тырозы. Нош кылемез улосвыл операторлэн казнаяз яке элькун кивалтэтлэн счётаз. Нош кин арня пумозь ӧз вутты яке уз быгаты бырйыны коньдон люкан амалэз, соос понна йылпумъян кутоз муниципалитет. Пичи Пурга ёросысь Пичи Бӧдья гуртысь 15 покчиос туэ ини выльдэм нылпи садэ ветлозы. Сое толсуре усьтыны чакламын. Али гуртын лэсьтӥськисьёс ужало, вуж юртэз выльдон бордын тыршо. Азьланьтоз Надежда Николаева. Котькуд шутэтскон нуналъёсы Зоя Иванова Лера нунокеныз выль нылпи сад вӧзтӥ котыръясько. Эскеро, кызьы мыно ужъёс, кызьы тыршо лэсьтӥськисьёс. Али Лера Пичи Пургае «Росинка» садике ветлэ. Ваньмыз кельше, мынонэз-бертонэз гинэ жадитэ. Соин ик нылпи садлэсь усьтӥськемзэ чидатэк возьмало ини. Матын кыдёкын ӧвӧл, кема иземмы потэ ӵукназэ, соин ик шумпотӥськом. Лэсьтӥськисьёс тыршо, ужало, чебер кариллям ини. Азьло та юртын школа вал, туэ отчы куинь дышетскисьёс гинэ лыктӥзы. Школаез ворсано луиз. Али пиналъёсты школа автобусэн тодон-валан басьтыны Пичи Пургае нулло. Бушам юртэз садик карыны кенешемын вал. Отчы 15 семьяос пиналъёссэс нуллыны мылкыдзэс веразы. Интымы туж бадӟым ӧвӧл бере. Татын тани милям баллистъёс луозы, татчы баллист, татын луоз игровой, та помещение, тазьы ӝӧкъёс пуктылом, пиналъёс татын сиськозы но и шудозы но. Али юртэз выльдон-тупатон ужъёс мыно. Пушкыз лэсьтэмын ини. Комната бадӟым но югыт пӧрмиз. Матысь дыре татчы корка пуш арбериос но шудонъёс ваёзы. Пиналъёсмы милям татын луозы 15 кузя, солэсь трос басьтэммы уг лу. Аресъёсы кык аресысен сизьымозь луоз. Пока нырысь ик кутскем берамы луоз укмыс адями, собере будоз но будоз. Сӥзьылы ещё вить адями покчиосмы лыктозы на. Туж возьмаськом ини, прям не верится, таӵе деревнямы садик луоз шуыса. Кыдёке но нуллыны кулэ ӧвӧл нылпиосмес. Вот. Туж возьмаськом. Туннэ лэсьтӥськисьёс юртлэсь вылзэ тупато но котырзэ чебермало. Вуоно толэзе ини татчы покчиос вуозы. Вуж здание бере уг пӧрмы озьы ӵаляк лэсьтыны. Со понна малпасько, ну, к середине декабря гинэ дыр. Солэсь вазьгес, наверно, уз пӧрмы, но новоселье точно до Нового года лэсьтом. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысьтымы трос нылпи вордӥсь анайёсты «Анайлэн данэз» нимо гадьпусэн пусъёзы. Шаерамы трос пинал будэтӥсь семьяослэн лыдзы арысь аре йылэ. Туннэ нуналлы таӵе семьяос 17 сюрслэсь ятыр лыдъясько. Туннэ нуналлы «Анайлэн данэз» нимо гадьпусэн шаерамы трос нылпи будэтӥсь 450-лэсь ятыр анайёс пусъемын ини. Шумпотымон, арлы быдэ соослэн лыдзы йылэ. Валамон ини, одӥгзы но соос дан понна пиналъёссэс ӧз будэтэ, котькудӥз семьялэсь данзэ ӝутон, пиналзэ визьмо, зэмос адями карон сярысь сюлмаське. Туннэ соос понна трос тау карон кылъёс чузъяськозы. Йӧскалык элькунъёсын анай кылъя учебникъёсты поттон сярысь вераськон мынӥз Эшъяськон юртын. Та удысын кылдэм шуг-секытъёс пумысен кенешыны вуылӥзы Башкортостанысь но Татарстанысь издательствоослэн кивалтӥсьёссы. Кыӵе могӟетъёс кылдэмын но маин соос кышкыт луо, таяз адӟытонамы. Анай кылъя учебникъёсты поттон ласянь шуг-секытъёс кылдӥзы выль федерал стандартъёс улонэ пыӵаны кутскемен. Соя котькуд предметъя быдэс комплект потыны кулэ. Со учебник, со вӧзы электрон приложение, ужан тетрадь но дышетӥсьёслы методикая пособие. Со туж дуно усе. Туннэ Удмуртиын одӥг учебник но озьы поттэмын ӧвӧл на. Тазьы ик ужпум азьланьтӥськиз ке, вот, луоз сыӵе дыр, куке асьмелэн удмурт кылъя предметъёсмы аттестовать каремын уз луэ. Нош предмет аттестовать каремын ӧвӧл ке, со мар? Школаысь кошке. То есть милям сыӵе комплектъёсмы ӧз ке луэ, что удмурт кыл школаысь воксё кошкоз. Коньдон тырмымтэен ик герӟаськем мукетыз ужпум — учебникъёс бордын ужан. Ӟечлыкогес карон понна соос бордын быдэс группа ужаны кулэ, но со дуно усе. Тодосчиос методика ласянь луонлыкъёсты эскеро, кыӵе ке но дышетон концепциосты отчы пырто, нош школаысь дышетӥсьёс, соос матынгес бере пиналъёслы, соос тодо ини, кыӵе упражнениос, кыӵе юанъёс, ужъёс пуктоно пиналъёслы. Книга поттонниосын тыршисьёс кенешыса огкылэ вуизы: Россиысь дышетонъя но наукая министерствое вазиськоно. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Суперудмурты» кырӟан Москваысь Кремль дворецлэн сцена вылаз чузъяськоз. Удмуртилэсь арзэ Москваын усьтон ужрадэ пыриськись коллективъёс быръемын. Соос пӧлын «Италмас», «Айкай», «Эктон корка», Воткинскысь «Сайкан», Ижевск, «Бурановские бабушки», озьы ик валтӥсь куараос Валентина Пудова, Надежда Уткина, Светлана Ручкина, Алёна Тимерханова но Богдан Анфиногенов. Туннэ та ужрадэз дасянъя оргкомитетлэн селектор пыр кенешонэз ортчиз. Москваын Удмуртилэн арез ужрадэз сӥё-дано усьтон ортчоз 7-тӥ толсуре. Нош солэсь азьлогес, 5-тӥ толсуре, Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но Москвалэн мэрез Сергей Собянин Москва но Удмурт Элькун куспын валче ужан сярысь тупанкыл гожтозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.